Shalom, selamat pagi, selamat hari Sabat kepada kita semua. Puji Tuhan, kita sudah diberkati selama 6 hari lamanya, sehingga Tuhan memanggil kita untuk memuji nama Dia. Baik, sebelum kita memulakan kebaktian kita, marilah kita dahulukan Tuhan sebagai yang paling utama dalam kehidupan kita. Mari kita sembahyang. Bapa yang di surga, kami mengucapkan selamat hari Sabat padamu ya Tuhan. Terima kasih Tuhan atas berkat-Mu melalui 6 hari lamanya, sehingga Tuhan telah memanggil kami untuk kami memuliakan nama Tuhan melalui hari Sabat Engkau. Berkatilah semua orang yang mengikuti acara ini, supaya mereka diberkati dengan pujian, serta dengan permission, serta dengan firman Tuhan yang akan kami dengar. Terima kasih Tuhan, kami serahkan kebaktian ini dalam tangan-Mu. Biar Tuhan berkatilah kebaktian ini sesuai dengan kehendak Engkau, bukan kehendak kami. Terima kasih Tuhan, bukan kehendak kami yang jadi, melainkan kehendak Tuhan jadi. Dalam nama Yesus kami berdoa. Amin. Baik, mari kita nyanyikan lagu yang pertama, yaitu RPMI 197, RPMI 197, kuatkanlah dalam percaya. Sungguh ajaib percaya Tuhan kepadaku, begitu besar cintanya yang menebus aku. Kuatkanlah dalam percaya untuk bergantung pada Tuhanku. Ku serahkanlah hidupku hingga Ia datanglah. Sungguh ajaib percaya Dia berikan padaku, sabdanya aku terima dan damai ku rasa. Kuatkanlah dalam percaya untuk bergantung pada hidupku. Serahkanlah hidupku hingga Ia datanglah. Sungguh ajaib Roh Kudus yang buka hatiku. Tetap sabdanya takkan Yesus, kuatkan percaya. Kuatkanlah dalam percaya untuk bergantung pada Tuhanku. Ku serahkanlah hidupku hingga Ia datanglah. Tetapi Yesus datang malam atau siang, tetapi aku berharap ku diangkat pulang.
bergantung pada Tuhanku. Ku serahkanlah hidupku hingga Ia datanglah. Baik, sebagai lagu tema kita akan menyanyikan lagu EPMI 149 PMI 149, Tabur Waktu Pagi. Amin. Atas lagu pujian kita tadi, ya, yang sungguh menguatkan hati kita, ya, sampailah kita menyanyikannya dengan begitu semangat. Amin. Baik. Pada saat ini mari kita menjemput adik Kalista untuk membaca cerita mission. Selamat pagi dan selamat hari Sabat. Tajuk cerita mission kita pada Sabat ini ialah Singa di Dalam Rumah. Samson Gulam masih yang berumur 48 tahun. Gulam masih mempunyai banyak soalan mengenai Tuhan. Ketika masih seorang budak, dia pergi ketika bersama ayahnya ke acara keagamaan 2 hari yang berbeza dalam seminggu. Suatu hari bapa membawanya ke tempat ibadah tradisional keluarga, dan pada hari Ahad bapanya membawanya ke pelbagai gereja Kristen. Bapa tidak tahu menentukan siapa yang harus disembah. Semasa membaca kitab suci keluarga, dia berseru, nampaknya Yesus disebutkan lebih banyak kali di dalam buku ini daripada nabi kita sendiri. Kenapa begitu? Keluarga itu mencipta agama unik mereka sendiri yang merupakan separuh tradisional dan separuh Kristen. Sementara Gulam semakin besar, dia lebih suka agama Kristen, tetapi dia hanya tahu lebih banyak lagi. Dia ingin melihat Yesus dengan matanya sendiri. Yesus, saya ingin berjumpa dengan Engkau muka dengan muka. Dia berdoa. Sebagai seorang lelaki muda, dia memutuskan untuk meninggalkan rumah keluarga dan berpindah ke sebuah pondok
di pinggir desa yang jauh, Cakwal. Dia mahu mempelajari Alkitab sahaja selama beberapa minggu. Penduduk kampung itu bukan Kristen dan sangat bertakhul. Mereka melihat Gulam mempunyai sikap yang tenang dan baik apabila dia menawarkan untuk berdoa untuk penduduk kampung yang sakit. Dan penduduk kampung itu pulih. Mereka menyebutnya orang suci. Penduduk kampung menghormati dia sebagai orang suci dan datang ke pondoknya setiap pagi dan petang dengan makanan. Di dalam pondok itu, Gulam berdoa dan membaca Alkitab. Dia belajar buku Daniel dan Wahyu. Dia mengulangi doanya untuk melihat Yesus. Tuhan, saya mahu jumpa Engkau, dia berdoa. Tolong nyatakan dirimu kepada saya. Suatu malam ketika dia berdoa dan membaca Alkitab sambil duduk di lantai tanah, dia merasakan kehadiran di dalam bilik. Ketika dia mendongak, dia melihat seekor singa besar. Ketika dia melihat, singa itu berkerut dan menatapnya dengan lurus. Gulam ketakutan. Dia menjauhkan diri dari binatang itu, kemudian dia mendengar suara lelaki. "Jangan takut," kata suara itu. "Belailah singa itu dari kepalanya hingga ke ekornya." "Saya tidak boleh lakukan itu," Gulam berseru. "Singa itu akan membunuh saya." "Tetapi kamu telah berdoa untuk melihat saya," kata suara itu. "Saya berdoa untuk melihat Yesus," kata Gulam. "Yesus adalah singa Yehuda," kata suara itu, "singa jinak." Gulam telah membaca tentang Yesus sebagai singa Yehuda dalam Wahyu 5 ayat 5. Dia ketakutan tetapi dia tidak berani untuk ingkar. Dia mengangkat tangannya yang gemetar dan meletakkannya di atas kepala singa itu. Singa itu tidak bergerak. Perlahan tangannya masih gemetar, dia membelai singa dari kepala hingga ke ekor. Apabila dia melangkah menjauhi singa itu, binatang itu menggoyangkan ekornya, mencambuk debu dari lantai kotoran. Kemudian singa itu berjalan keluar ke dalam malam yang gelap. Pada waktu pagi, seorang wanita kampung datang ke pondok dengan sarapan pagi. Dia berhenti apabila dia melihat jejak singa. Dia jatuhkan makanan itu dan bergegas kembali ke kampung. "Orang kudus itu sudah mati," dia menangis. "Dia telah dibunuh oleh singa. Saya nampak jejak yang masuk ke pondoknya." Penduduk kampung berlari ke pondok. Mereka mendapati Gulam duduk di atas lantai membaca Alkitab. Dia tidak bergerak sejak singa itu pergi. Ketika penduduk kampung mendengar ceritanya, mereka kagum. Mereka memohon untuk belajar tentang Yesus. Kemudian Gulam mengetahui mengenai Sabat dan menjadi pastor Seventh Day Adventist. Dia menanam gereja Adventist di kampung halamannya, Dharamkot di utara India. Dia mempunyai 5 orang anak lelaki dan 2 orang anak perempuan dan meninggal pada tahun 1999 pada usia 90 tahun. Anak bongsunya, Samson 48, memuji Tuhan atas pengalaman mengenai singa itu. "Tuhan suka memenuhi kerinduan hati kita," katanya. Sebahagian daripada persembahan Sabat ke-13, kuartal ini akan membantu membina gereja baru di Amritsar, di mana Samson Gulam masih berkhidmat sebagai pastor. Terima kasih kerana merancang untuk memberikan persembahan dengan murah hati. Tuhan memberkati.
Shalom, selamat sahabat umat Tuhan. Pada pagi ini kita bersyukur kepada Tuhan sebab kita masih punya satu peluang dan kesempatan untuk menikmati berkat Dia bersama. Sebelum kita lanjutkan, kita tunduk kepala, saya akan pimpin kita di dalam doa. Bapa kami, Tuhan semesta alam langit dan bumi, Allah yang kami sembah dan yang kami kenal hanya melalui Tuhan Yesus Tuhan kami. Pada saat ini Tuhan, sebelum kami melanjutkan permohonan doa kami, terlebih dahulu kami mohon ampun atas dosa-dosa kelemahan-kelemahan kami. Ampuni kami ya Tuhan, sebagaimana kami mengampuni sesama kami. Dan pada saat ini kami mengundang Roh Kudus-Mu untuk membantu kami, sehingga khotbah ini akan mengangkat jiwa kami lebih dekat kepada Tuhan dan menguatkan kami untuk tetap bersandar kepada Tuhan, mengingati Tuhan dalam kehidupan kami. Inilah doa kami dalam nama anak-Mu Tuhan Yesus Tuhan kami. Amin. Baik umat-umat Tuhan yang dimuliakan dalam nama Yesus Kristus, yang dikasihi di dalam kasih Tuhan, pada saat pagi ini saya akan coba membawa kita untuk melihat sebuah khotbah, di mana khotbah kita kali ini ya adalah kacang melupakan kulit. Sudah pasti di dalam kehidupan setiap kita sudah mempunyai pengalaman dilupakan. Pengalaman dilupakan itu adalah pengalaman yang sangat pahit. Apalagi apabila kita sudah melakukan kebaikan, kemudian kebaikan kita itu dilupakan. Bahkan kita tidak dipedulikan. Ini adalah saat-saat di mana apabila kita jauh daripada Tuhan, saat itu adalah saat yang sangat menyakitkan. Saya ingin membawa kita melihat ayat yang tertulis di dalam Ulangan pasal 6 dan kita akan lihat ayat 10 sehingga ayat yang ke-12. Nah, dikatakan begini dalam ayat itu, maka apabila Tuhan Allahmu telah membawa engkau masuk ke negeri yang dijanjikannya dengan sumpah kepada nenek moyangmu, yakni Abraham, Ishak dan Yakub, untuk memberikannya kepadamu kota-kota yang besar dan baik yang tidak kau dirikan, rumah-rumah penuh berisi berbagai-bagai barang baik yang tidak kau isi, sumur-sumur yang tidak kau gali, kebun-kebun anggur dan kebun-kebun zaitun yang tidak kau tanami. Dan apabila engkau sudah makan dan menjadi kenyang, maka berhati-hatilah supaya jangan engkau melupakan Tuhan yang telah membawa kamu keluar dari tanah Mesir, dari rumah perbudakan. Amin. Ayat ini umat Tuhan. Nah, kita melihat ini adalah satu peringatan kepada bangsa Israel yang adalah umat Tuhan pada waktu itu. Bahkan apabila ianya dibacakan kepada kita pada pagi ini, maka itu adalah juga peringatan untuk kita sebagai anak-anak Tuhan. Tajuk khotbah kita pada saat pagi ini adalah sebuah ungkapan yang sangat umum bagi kita di Malaysia. Sebutan itu menggambarkan keadaan di mana seseorang telah mendapat sesuatu yang baik daripada orang yang tertentu. Tetapi pada akhirnya dia melupakan kebaikan orang tersebut. Maka kita kenali sebagai kacang melupakan kulit. Saudara-saudara yang dikasihi di dalam nama Tuhan kita Yesus Kristus. Saya percaya orang yang pertama menggunakan ungkapan berkaitan dengan kacang melupakan kulit ini, sudah pasti dia adalah sangat bijak. Memang
betul apa yang dia katakan. Beginilah keadaan kita ya sebagai manusia. Selalunya kita akan melakukan hal di mana kita akan melupakan orang yang tersebut. Bahkan juga apabila kita melihat kepada kacang, memang begitulah nasib kacang. Nasib sebiji kacang. Kacang itu kalau kita lihat adalah satu-satunya biji, ya, salah satu bijian yang sangat enak sekali. Dan bahkan dikatakan di situ, ya, kacang dinikmati oleh orang yang memakannya dan bahkan memuji atas sebab keenakannya. Ya, sementara kulit kacang dibuang. Sementara kulit kacang itu tidak dipedulikan lagi. Bahkan diinjak-injak dan tidak ada gunanya lagi. Inilah ya apa yang kita lihat dan ketahui. Kacang melupakan kulit. Kalaulah kulit kacang itu tidak membungkus kacang tersebut, sudah pasti kacang itu tidak akan menjadi kacang yang enak. Analogi daripada ungkapan itu pernah diamarkan, ya, pernah diamarkan oleh Tuhan bagi bangsa Israel, seperti yang telah tertulis di dalam Ulangan pasal 6 ayat 10 sehingga ayat 12 yang kita sudah lihat di atas tadi. Ya, amaran ini masih sangat relevan bagi kehidupan manusia pada masa ini. Tentu sahaja, ya, oleh karena Tuhan yang memberikan amaran ini, ya, lebih bijak daripada orang yang pertama yang menggunakan perumpamaan daripada biji kacang. Umat Tuhan yang dikasih, dalam upaya mencari berkat Tuhan, manusia akan giat berdoa memohon akan berkat-berkat daripada Tuhan. Namun tidak jarang manusia akhirnya berfokus kepada harta kekayaan yang dia terima dan melupakan sumber kepada kekayaan yang dia sudah miliki. Dia melupakan Tuhan yang adalah sumber kepada apa yang dia miliki. Begitu bahagianya dia mendapat segala apa yang dia sudah ada, apakah itu dalam hal yang berbentuk kebendaan atau dalam hal yang berbentuk ya kejayaan di dalam kehidupan melalui pendidikan dan juga yang lain-lain, ya, maka hati-hati supaya kita tidak akan menjadi kacang melupakan kulit. Semakin bertambahnya kekayaan kita, biasanya juga akan bertambahnya penghormatan yang kita miliki. Dan ini akan membawa kita dalam keadaan yang sangat berbahaya. Sebab selalunya apabila kita dihormati, disanjung tinggi, disebabkan kita mempunyai kekayaan yang berkelimpahan, maka kita sedang diancam bahaya melupakan Tuhan di dalam kehidupan kita. Tuhan membuka segala kesempatan bagi kita untuk menerima segala berkat-berkat kebendaan dan juga berkat-berkat yang lain. Kita lihat sahaja apa yang terdapat pada ayat kita yang telah kita bacakan. Dikatakan di sana, ya, kota-kota diberikan, rumah diberikan, perigi diberikan, bahkan kebun-kebun diberikan. Ya. Nah, intinya semua yang kita perlukan, ya, dapat diberikan oleh Tuhan sebab Dialah pemilik segala-galanya. Dan ayat ini menegaskan bahwa tidaklah salah untuk menjadi kaya.
atau tidak salah untuk mencapai kejayaan, mencapai cita-cita di dalam kehidupan kita. Ya, melalui pendidikan dan juga melalui apa sahaja yang lainnya. Tetapi yang menjadi persoalannya adalah bagaimana sikap kita setelah kita menerima berkat-berkat tersebut. Ya. Dikatakan sikap kita kepada sesama kita. Bagaimana sikap kita sesama kita? Terutama sekali bagi mereka yang tidak setaraf dengan kekayaan, yang tidak setaraf dengan pendidikan kita. Bagaimanakah kita melihat mereka? Inilah persoalan yang perlu untuk kita selalu tanya di dalam kehidupan kita. Sehingga melaluinya kita akan selalu rendah hati dan juga dekat kepada Tuhan. Dan apabila engkau sudah makan dan menjadi kenyang, maka dikatakan dalam ayat itu berhati-hatilah supaya jangan engkau melupakan Tuhan di dalam kehidupan kamu. Ya. Demikian tegas bunyi amaran ini. Dia sanggup memberikan apa sahaja kepada kita. Ya. Dia adalah sumber segala sesuatu yang kita sudah perolehi. Firman Tuhan yang dikasihi dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Bagaimanakah kita apabila mendapat berkat itu? Ya, apakah kita menjadi rendah hati atau mungkin kita menjadi sombong bahkan melupakan pemberi berkat itu? Sanggupkah kita seperti Ayub, orang kaya yang penuh dengan kerendahan hati, yang tunduk kepada Tuhan pada masa kayanya? Juga orang yang setia kepada Tuhan pada waktu segala miliknya hilang, bahkan anak-anaknya hilang, lenyap. Sanggupkah kita masih setia kepada Tuhan dalam hal yang sedemikian ketika kita menghadapi apa yang sedang dihadapi oleh Ayub ini? Ataukah kita akan termasuk di dalam golongan kacang melupakan kulitnya? Saudara yang dikasihi dalam nama Tuhan, Tuhan mengingatkan kita melalui tulisan Raja Salomo. Dikatakan di dalam Amsal pasal 3 ayat 9 ini, ya, ayat itu berbunyi begini, muliakanlah Tuhan dengan segala, saya baca semula, muliakanlah Tuhan dengan hartamu dan dengan hasil pertama dari segala penghasilanmu. Tuhan mengajak kita supaya kita memuliakan Dia dengan segala apa yang kita miliki. Saudara yang dikasihi di dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Demikianlah firman Tuhan pada pagi ini. Mudah-mudahan kita semua sudah diberkati. Marilah kita menjalani hidup kita dengan penuh ucapan syukur kepada Tuhan dan tetap berpihak kepadanya dengan penuh kerendahan hati. Ingatlah Dia selalu dalam kehidupan ini. Apabila kita sudah berhasil, itu semua datang daripada Tuhan. Dialah sumber segala-galanya. Semoga Tuhan memberkati kita semua. Kita tunduk kepala. Sekali lagi ya Tuhan, kami bersatu menghadap Engkau, memuji Engkau atas kebaikan-Mu kepada setiap masing-masing kami. Kami sudah diberkati dengan firman yang begitu baik, mengingatkan kepada setiap kami yang ada, yang bersama pada saat pagi hari ini. Mengingatkan kepada kami supaya kami tidak akan melupakan Engkau apabila kami berhasil dalam kehidupan kami. Berkati semua yang bersama pada pagi ini, sehingga mereka juga dikuatkan. Dan kami bersama-sama akan selalu rendah hati di hadapan Tuhan, memuliakan Tuhan dengan segala apa yang kami ada, meninggikan Tuhan dengan harta kami, dan juga menjadikan Tuhan yang utama dalam segala sesuatu.
Terima kasih Tuhan. Pada saat ini kami tidak henti-henti mendoakan khusus untuk barisan hadapan dalam menangani pandemi COVID-19 ketika ini. Mohon Tuhan berkati, jaga, lindungi setiap mereka ya Tuhan. Jauhkan mereka dari segala bahaya jangkitan dan berilah mereka kekuatan, ketabahan dalam melakukan tanggung jawab yang sudah diamanahkan. Terima kasih Bapa, Engkau Allah kami yang Maha Kuasa, Engkau kekuatan kami untuk selama-lamanya. Jadilah kehendak-Mu kepada kami, bukan kehendak kami. Inilah doa kami dalam nama anak-Mu Tuhan Yesus Tuhan kami. Amin.